Bonjour tout le monde, avec la série Elle était une fois, mais à Silsilat Kan Ya Makan, on va voir la deuxième histoire. La deuxième histoire. Bien, le titre, Le petit sapin de Noël. Le petit sapin de Noël. شجرة عيد الميلاد, bien Christmas tree. Le sapin en arabe هو شجرة التنوب. التنوب. نشوف الكلمات. Noël. Noël. عيد الميلاد. Minuscule. Minuscule, صغير أو صغيرة, ضد majuscule. Une mignonne fillette. Une mignonne fillette. طفلة لطيفة, طفلة ظريفة أو جميلة. Cet hiver. Cet hiver. هذا الشتاء. Je vais attacher un ruban. Je vais attacher un ruban. عندك la liaison. Je vais attacher. سأربط شريطا. سأربط شريطا. Oui. Un beau nœud. Un beau nœud. عقدة جميلة. دينوي. فكيت العقدة. ربطت العقدة. نوي. دينوي حليت العقدة. Le printemps. Le printemps. الربيع. La neige commence à tomber. بدأت الثلوج في السقوط. Il y eut. كان هناك. صوت الريح. C'est le cri du vent. Donc c'est une interjection. Elle était une fois un petit sapin, un tout petit sapin. كان يا مكان شجرة النوب صغير جدا. Ce minuscule bout d'arbre poussait au milieu de ses frères, sur la pente de la montagne. هذا الشجر الصغير كان ينمو بين إخوته الأشجار. Sur la pente de la montagne, على منحدر الجبل. Un jour, هنا عندي le changement. غيتبعها le passé simple. Un jour, il vit passer une mignonne fillette qui allait garder ses chèvres. رأى طفلة صغيرة جميلة تمر كانت تحرس عن ذاتها. Elle s'appelait Marinette. Elle s'appelait Marinette. كانت تسمى Marinette. Bien. C'était le printemps. La montagne était pleine de fleurs. كان الربيع. كان الجبل مملوءا بالورود. Oh, le joli petit sapin, dit la fillette. Cet hiver, je reviendrai te chercher pour faire mon arbre de Noël. Tu seras content, petit sapin? تعجبت. قالت أوه شجرة النوب جميل. قالت الفتاة هذا الشتاء سأرجع لكي أبحث عنك لكي أجعل منك شجرة عيد الميلاد. ستكون سعيدا أيها الشجر الصغير? Tu seras content, petit sapin? Oh oui, نعم أجل, dit le petit sapin. قال التنوب الصغير. Mais cet hiver la neige tombera. ولكن هاد فصل الشتاء la neige غتطيح بزاف الثلج. Bien sûr, dit Marinette. بالطبع, قالت Marinette. C'est en hiver qu'on allume les arbres de Noël. قالت له راه في فصل الشتاء فاش كنشعلوا كنحرقوا أشجار عيد الميلاد. أشجار عيد الميلاد. اش قال لها؟ Quand tu reviendras me chercher dans la montagne, dit le petit sapin. ملي غادي ترجعي تقلبي عليا في الجبل. Dit le petit sapin, tu ne me reconnaîtras plus. لن تستطيعين التعرف علي. Comment me reconnaîtrais-tu, Marinette, au milieu de mes frères? فاش تعرفي عليا Marinette بين خواتي, يعني كانها كنتشابهوا, خصك تعلميني. Tu dois me marquer. J'y ai pensé. فكرت في هادشي, dit Marinette. Pour être sûr de ne pas me tromper, لكي أكون متأكدة جدا ولا أخطئ, mon petit sapin, je vais attacher un ruban. سأربط شريطا à une de tes branches. على إحدى أغصانك. À l'une de tes branches. Et aussitôt la fillette dénoua le ruban rouge qu'elle portait dans ses cheveux. بسرعة الفتاة الصغيرة فكت عقدة, يعني حلت هذاك الشريط الأحمر التي كانت تضع على رأسها فوق شعرها. Avec ce ruban, elle fait un beau nœud à une branche du petit sapin. بهذا الشريط جعلت عقدة جميلة في أحد أغصان هذه الشجرة. Au revoir, petit sapin. إلى اللقاء, petit sapin. Juste avant Noël, je reviendrai te chercher. فقط قبل عيد الميلاد بلحظات سآتي لأبحث عنك. Le printemps passa, مر الربيع, puis l'été وبعده الصيف. Quand la neige commence à tomber, le petit sapin se dit. عندما بدأت الثلوج بالسقوط قال, بدأ يتكلم مع راسه هذاك الشجر. Ce sera bientôt Noël. عيد الميلاد قريب. La grande fête, الحفلة الكبيرة.
Et il attendait avec impatience son ami Marinette. وكان ينتظر بفارغ الصبر صديقته Marinette. Un jour, ذات يوم, il y eut une grande tempête dans la montagne. كانت عاصفة كبيرة في الجبل. Criait le vent qui soufflait très fort. Donc, يصرخ الريح التي كانت تصرخ بقوة تعصف. Il souffle toute la nuit. عصفت الليلة كلها. Le petit sapin avait peur. Le petit sapin avait peur. خاف الشجر الصغير. Il avait peur parce que le vent allait arracher le ruban rouge que Marinette avait attaché à l'une de ses branches. كان خائفا لأن الريح القوية ستنتزع الشريط الأحمر الذي ربطته مارينيت في إحدى أغصانه. أوه أوه criait le vent. يعني باقي الريح تعصف. Et tout à coup, فجأة, le ruban s'envola. Hop! فجأة, طار الشريط. Le vent l'emporta très loin dans la forêt. حمله الريح بعيدا في الغابة. Le pauvre petit sapin était désespéré. Le pauvre petit sapin était désespéré. فقد الأمل كان حزينا. Son ami Marinette ne pourrait plus le reconnaître. علاش؟ صديقته مارينيت لن تتعرف عليه أبدا. C'était la première partie de notre conte, de notre histoire. Attendez la deuxième partie, Inch'Allah. Petit sapin de Noël. شجرة النوب الصغيرة شجرة عيد الميلاد. هذا الجزء الثاني. Il ne croyait pas. Il ne croyait pas. لم يصدق. لم يكن يصدق. Il redescendait. Il redescendait. عاد النزول. نزلوا مرة أخرى. Il s'approche. Il s'approche. اقتربوا أو يقتربون. Rappelle-toi. Rappelle-toi. تذكر. Il l'emporta. حمله بعيدا. Il l'emporta. Des bougies illuminées. Des bougies illuminées. Donc, شمعات مضيئة أو مشتعلة. Elle l'a planté. Elle l'a planté. غرسته. Jouer au chat perché. Jouer au chat perché. لعبة القط المعلق. Jouer au chat perché. Le jour avant Noël, la troupe d'enfants du village de la vallée arriva en chantant dans la montagne. Garçons et filles venaient chercher chacun un sapin pour le soir de la fête. Le jour avant Noël, يوم قبل عيد الميلاد, la troupe d'enfants, مجموعة الأطفال du village القرية de la vallée قرية الواد, arriva en chantant. وصلت وهي تغني dans la montagne في الجبل. Garçons et filles, أولاد وبنات, venaient chercher chacun un sapin pour le soir de la fête. كل واحد أتى يبحث عن شجرته لمساء الحفلة, مساء العيد. Le petit sapin regardait passer les enfants. الشجر الصغير كان يرى مرور الأطفال وهم يمرون. Mais où était donc Marinette? Mais où était donc Marinette? أين هي؟ أين كانت Marinette إذن? Le petit sapin ne voyait pas son ami. الشجر الصغير لم يكن يرى صديقته. Il ne pouvait pas savoir que la petite Marinette était malade et incapable de sortir de sa maison par ses grands froids. Il ne pouvait pas. لم يكن يستطيع أن يعلم أن الطفلة الصغيرة مارينيت était malade. كانت مريضة. est incapable. كنقول capable يستطيع, incapable لا يقدر. لم تكن تستطيع الخروج في هذا البرد الكبير. dans ces grands bien par ces grands froids. Les enfants, avec chacun leur sapin, redescendaient dans la vallée. الأطفال كل واحد مع شجرته نزلوا إلى الواد. redescendaient dans la vallée. Et voilà un garçon et une fillette qui s'approchent du petit sapin. Il le regarde. Le garçon dit: وهو طفل وبنت يقتربون من الشجرة الصغيرة ينظرون إليه. يقول الطفل أو قال الطفل: Je crois, Catherine, que ce petit bout de sapin fera l'affaire. Je crois, Catherine, que ce petit bout de sapin fera l'affaire. أعتقد يا كاترين أن هذا الجزء الصغير من الشجرة سيفي بالغرض. سينفع يعني يقضي لنا غرض. هذاك الشيء نحتاجوه غنستعملوه. Bien. Elle est jolie, dit Catherine, mais celui que Marinette avait choisi, rappelle-toi ce qu'elle nous a dit.
portait un ruban rouge. إنه جميل قالت كاترين، ولكن الشجرة التي اختارتها مارينيت تذكر جيدا ما قالت لنا كانت تحمل شريطا أحمر. Nous l'avons cherché partout, Catherine. Ce petit sapin marqué d'un ruban rouge, dit le garçon. بحثنا عنه في كل مكان يا كاترين لم نجده. Dit le garçon, et nous ne l'avons pas trouvé. لم نجده. Écoute, سمعيني مزيان, tu as justement un ruban rouge. عندك واحد الشريط أحمر. Attache-le à une branche du petit sapin. قالها ربطيه مع واحد الغصن ديال هاد الشجرة هذه. Et Marinette, qui n'en saura rien, croira que c'est le petit sapin qu'elle avait choisi. وماريونيت التي لا تعلم شيئا ستعتقد أنها الشجرة التي اختارتها. Le garçon l'emporta sous son bras et c'est ainsi que le petit sapin retrouva dans sa maison son amie Marinette. Le garçon l'emporta حمله الطفل الصغير تحت ذراعه وهكذا وجد الشجر الصغير في منزل صديقته Marinette. Et le soir de Noël, comme elle était beau, tout chargé de bougies illuminées et de jouets. Et le soir de Noël, ومساء عيد الميلاد, comme elle était beau, comme كان جميلا, كتكمل على الشجرة, tout chargé, كنقول محملة أو عامرة مليئة بالشموع المضاءة والألعاب. Après la fête, Marinette ne voulut pas se séparer de son ami le petit sapin. بعد الحفلة, مارينيت لم تكن تستطيع أو تريد أن تفترق عن صديقه العزيز الشجرة. Devinez ce qu'elle a fait. Devinez ce qu'elle a fait. خمنوا ماذا فعلت. Elle a planté dans son jardin. غرست الشجرة في حديقتها. Depuis منذ ذاك الحين. Vous pensez qu'elle a poussé. تعتقدون أنه نبت. Il a grandi. كبر. Il est devenu vite beaucoup plus grand que Marinette. أصبح بسرعة أكبر من Marinette. Et la petite fille grimpe dans ses branches pour jouer au chat perché avec ses petits amis. والبنت الصغيرة كانت تتسلق على أغصانه لكي تلعب مع صديقتها لعبة le chat perché, القط المعلق. L'auteur s'appelle Guillaume. Elle était 1000 et une fois. كان يا مكان 1000 مرة ومرة.